Hadrian. Katapos pala magkarigo. Mahamot na ito ya. Smell good na ito yan na baby. Dali. Hi, Lolo. Hi, Lola. Hi, Uncle. Hi, Auntie. Okay daw. Smile naman, anak. Smile naman. Smile. Smile. Kiss na lang, kiss na lang. Kiss na lang. Gitaw. Kay buyag. Oh, sige, sumati ra, sumati. Dali, sumati hila. Ano ito, anak? Ha? Ha? Okay daw, nagtugab. Excuse me? Nagtugab. Kaisog ba, uy? Ha? Good boy to yun. Diri to yung nakray, ano? Diri to yung nakray to yung kakariguan. Sige, babay na lang. Kay babaduan ko na ikaw. Bye-bye. Bye-bye. Nge. Nge. Hagi. Buyag neton hiya. Buyag neton akon anak. Hagi. Kabubusag man ito na akon anak kabubusag. Hi. Hi. Dali. Tago. Oh, sumatira. Ha? Gitawan mata inchik. Agi. Hi, smile. Okay. Ito niya nakakalipa ito niya. Kiss naman. Gitaw. Kamakangurudjot. Kakagtong ko nala ikaw lugod. Ano? Anak, ha? Kagat na la. Dire. Sige daw, kita dawan irong kung nataasan irong. Suliwat inihiya. Bakit taahiran yan imo irong? Sige daw, kung nataas, sige daw. Age. Aw, okay, nag-aaringit na. Bye-bye na. Bye-bye, Lolo. Bye-bye. Pasikat anay. Paa, tuhod, balikat, ulo. Okay, bye-bye na.